PKK HAM na adong di luat Jerman. Mamungka sian taon 1978 sahat tu taon 2025 sadari on, bohal ma lereng ni parhalalean nami 47 taon lerengna. Tung mansai ronsu jala dasip do parhalalean nami. Parhalalean nami on na nirahut holong dohot asi ni roham di hami. Ragam do pahadengganon dohot ulaon holong ni roham. Ragam do hadengganon dohot ulaon holong ni roham masa marhite-hite parhalalean nami on na so tarhabilangan nami. Marhite-hite ulaon nami sadari on mangido hami tu adopanmu ale Jahowa Debata. Ale Ama, manongtong ma Ho mamasu-masu sude angka parhalado HKI dohot PKK HAM Jerman, asa margogo jala tongtong marhiras ni roha laho patupahon panghobasion ni huriam laho pararathon barita haluaon on na pinatupam di bagasan Jesus Kristus. Sondangi ma roha dohot pingkiran nami, asa tongtong jumpa di hami roha na marsiurupan, marsitungkolan, marsiaminaminan, nang tongtong nirahut holong dohot asi ni roham. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan jala Sipalua nami. Amen. Didongani Tuhan Debata ma hita, hamu saluhutna. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Puji Tuhan, marende Buku Ende nomor 688, ayat 1 sampai 3. Ale Jahowa Debata jala Amanami na manongtong, huparhatop hami ma tu adopanMu na sumbaria i, paboa na tutu do Ho Debata jala Amanami parasi roha na sumurung. Jala holan asi-asi sambing do umbahen na so haru sun siap hami, ai ndang marpansohotan asi ni rohaM di hami. Sai mulak rata do tahe asi-asi ni ganup sogot, tung mansai godang do tutu habonaranMu. Umbahen i ma ale Jahowa Debata, ro do hami tu adopanMu, di bagasan unduk dohot serep ni roha, laho manopoti saluhut dosa dohot parangenami na so hombar tu hataM. Mangido hami tu Ho ale Debata jala Amanami. Jotjot do hugabus hami ho. Suang songon i do dongannami nang dirinami sandiri. Sai huhatindanghon hami do paboa halak na porsea hami. Alai ndang barani hami pataridahon parbue ni haporseaon sian ngolunami. Maol do dapot holong ni roham di hami, ai sai jotjot ndang jumpang di hami roha habasaon, roha na marpanarihon maradophon angka na patut sisarihonon hon. Roha dame, roha na olo mamelehon sian arta dohot pingkiran nang gogonami bahen hararat ni harajaon. Suang songon i do nang badan dohot angka bagabaganami naung huhatindanghon hami di ngolunami nang di huriami. Ndang hugarar jala ndang hubohi hami. Mangido hami tu ho ale Amang pardenggan basa na sumurung. Ala ni i do umbahen na hudok tu hamu, unang holsoan hamu hosamuna sumarihon sipanganon, manang gabingmuna pasarihon parabiton. Ndang umarga hosa sian sipanganon, ndang umangat gabing sian parabiton. Ise hamu Puji Tuhan, marende sian nomor 789, ayat 1 tamba 3. I ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Pangolimi ma hami ale Tuhan, di naung rade hami mananginangi baritam, di partingkian na pinasahathon tu hami. Suru ma Tondim Tondi Porbadia mangarajai roha nang pingkirannami. Asa tarjalo hami Tuhan baritam na uli i, tarlumobi mangajari hami di na laho mangulahon di parngoluonnami siganup ari. Antong Tuhan, sahat tu tanganmu ma daging nang tondinami, marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, asi roham di hami. Amen. Huria ni Tuhan na hinaholongan, turpuk Evangelium di hita di bagasan Minggu sadari on, i ma di Minggu paralealeon ni HKI dohot EKK, HAM na adong di Jerman. Dipillit do sian Psalmen 24 ayat 1 sahat tu ayat 10. Asa tabuka ma Bibelta, hujaha ma di punguanta, paihutihut hamu ma di bagasan rohamuna, songon on do baritana disi. Ende sian si Daud. Gok di Jahowa do tano on dohot isina, portibi on dohot pangisina. Ai Ibana do paojakhonsa di atas ni angka laut, jala dipahot di atas ni angka batang aek. Ise do na jadi nangkok tu dolok ni Jahowa? Jala ise do na hot jongjong sogot di hajongjongan ni habadiaonna i? Halak partangan na lindang dohot na ias roha, parroha na so paihuthon na so hasea, jala na so olo margana laho mangansi. I ma halak na maruli pasupasu sian Jahowa dohot hatinuran sian Debata ni hatuaonna i. I ma sundut ni angka na usousoi Ibana, angka na mangalului bohi, ale Debata ni si Jakkob. Patuhinjang ma rohamu, hamu ale angka harbanak. Patuhinjang ma hamu ale angka pintu siaga roti. Asa bot raja ni hamuliaon. Ise ulaning raja ni hamuliaon i? I ma Jahowa na gok jala na ulubalang, Jahowa ulubalang ni hamusuon. Patuhinjang ma rohamu, hamu ale angka harbanak, jala patuhinjang ma hamu ale angka pintu siaga roti, asa bot raja ni hamuliaon i. Ise ulaning Ibana raja ni hamuliaon i? I ma Jahowa Sebaot, Ibana do raja ni hamuliaon i. I do sahatna. Marende hita. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, ojahan ni Minggunta songon naung tapaihutihut di liturgi ibadahta sadari on, didok do disi: disi Jahowa Sebaot, Ibana do Raja ni hamuliaon i. Tuhan semesta alam, Dialah Raja kemuliaan. Tuhan semesta alam, Dialah Raja kemuliaan. Alani i amang dohot hamu inang, asa taparohahon ma jamita na tajaha di Psalmen 24 sahat tu ayat 1 sahat tu ayat 10 i, songon di buku na tarsurat i amang dohot hamu inang. Psalmen on dibuahi do, manang Mazmur ini dimulai dengan sebuah pernyataan yang sangat-sangat jelas dan sangat-sangat tegas. Boasa hudok pernyataan yang jelas dan tegas, amang dohot hamu inang? Ala dibuhai do jamita on manang ayat on na mandok, gok di Jahowa do tano on ro di isina, portibi on dohot pangisina. Manang lebih jelas di bahasa Indonesia do didok, amang dohot hamu inang, Tuhanlah yang mempunya bumi serta segala isinya, dan dunia serta yang diam di dalamnya. On ma sada pernyataan na parjolo na boi berengonta di turpukta on, amang dohot hamu inang. Ise na boi manggaransi? Hanya Tuhan. Terkait tentang Tuhan, pasupasu ma sian Tuhan i. Dialah yang layak menerima berkat Tuhan, dan dialah yang layak menerima kehadiran Tuhan, dan dialah yang layak menerima keselamatan yang datangnya dari Tuhan, sebagaimana juga angkatan-angkatan yang terdahulu yang telah mencari wajah Tuhan. I ma angka na parjolo i digoari dison amangboru nami si Jakob ate, ompunta na parjolo i. Bapak Ibu, sungguh luar biasa firman Tuhan hari ini yang boleh menerangi hati dan pikiran kita. Molo tung songon i hape sude denggan na parulaon ni Tuhan i. Boha do Tuhan i ro tu hita, amangboru nami? Nangkin nunga taida songon dia hita dohot manjangkon Tuhan i. Maka jelas ma songon na tarsurat di ayat 7 sahat tu ayat 10 i, amangboru nami, asa tabuka ma. Mungkin na jotjot na gabe liturgi di minggu-minggu Advent, sai didok do, patu ginjang ma tu hamu, hamu ale angka harbangan, patu ginjang ma hamu ale angka pintu sian na robi, asa bongot raja ni hamuliaon i. Angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kepalamu, hai pintu-pintu yang berabad-abad, supaya masuk Raja kemuliaan. Siapakah Dia Raja kemuliaan itu? Tuhan jaya dan perkasa, Tuhan perkasa dalam peperangan. Bapak Ibu, damang dainang na hinaholongan, naeng berengonta ma songon dia do hita hape manjangkon Tuhan, Raja ni portibi on dohot nampuna portibi on di pardalanan siganup ari. Terangkatlah kepalamu. Manatap ma hita dompak ginjang. Tabuka ma pintu ni rohanta, amangboru nami, asa siap masuk Raja ni hamuliaon i. Ise do i? I ma Tuhan, Dia jaya dan perkasa. Asa bongot Ibana tu bagasan rohanta. Tabuka ma. Lapang ma tabaen, amangboru nami, ingananna, dalanna, asa adong dalanna masuk bongot tu ateatenta, tu rohanta, asa dikuasai ngolunta on, karena hidupku bukanlah milikku lagi, sebab Tuhanlah yang mempunyai. Hidupku bukanlah aku lagi. I ma, damang dainang, bagaimana kita menyatakan juga bahwa hidupku ini bukan milikku lagi, maka tubuhku adalah milik Tuhan, maka aku akan membuka gerbang seluas-luasnya supaya Tuhan benar-benar mampu mengerjakan pekerjaannya atas hidupku. Asa margogo ma Tuhan i mangulahon ulaonna hombar tu diringkon, tu dia na niboanonna ahu, asa tarida ma antong pambahenan ni Raja ni hamuliaon i, asa boi ma berengon ni portibi on huaso ni Raja i marhitehite hadirionku. Bapak Ibu, damang dainang na hinaholongan, siapakah Dia Raja kemuliaan itu? Lalap do diulahi sahat tu ayat na pa-10 i. Dialah Raja kemuliaan. Bapak Ibu Saudara yang terkasih, bagaimana juga hari ini? Las rohanta, tongon 47 taon parleleon ni huria HKI dohot EKKHAM Jerman. Jotjot na gabe sungkunsungkun, aha do pangkorhon ni parleleon on so hea dapot idaonku di huria on, so hea pajumpa ahu dohot ham na sian Jerman secara pribadi. Damang dainang na hinaholongan, memang molo sai tapikirpikiri do pandohan sisongon i, maol ma dapot songon dia do parsaoran na rosu na Pinuji ma Ho ale Tuhan, jala hupasangaphon ma goarMu. Holan mangasahon goarNi AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, asi rohaM di hami. Amen. Tuhan, mari kita sian buku 117 ayat 1 sampai 4. Kami Tuhan hanya mengandalkan Engkau dalam setiap langkah kami di jalan, Bapa. Tuhan, kami berdoa saudara kami yang sakit dalam Bapa, di mana pun mereka sekarang berada. Sembuhkan mereka di dalam Bapa, berikan mereka kekuatan yang bisa dari dalam Tuhan, karena Kau adalah tabib yang ajaib, sehingga mereka berpaku, dapat mengarah kepada mereka, memberikan kesembuhan dari Tuhan. Di atas nama Tuhan, semua saudara saya yang mungkin berbuat Bapa, dengan sengaja atau tidak, dengan malah kepada kami. Terimalah doa kami Tuhan, melalui Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marende hita, harus pasahat hita, nomor 47. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, hudoar do hami pasupasu dohot silemonlemon do di angka denggan basa na mangihut. Mauliate ma husomba hami tu Ho, ala dipasupasu Ho do ngolunami, hupasahat hami ma tu Ho dirinami nang sian na nilehonMi tu hami. Sai jalo hami gabe pelean na hushus di adopanMu, asi ma rohaM. Sai pasupasu ma pelean na hupasahat hami tu Ho, asa huparhaseang hami laho patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huria on dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim na badia i, asa lam patarida jala huboto hami godang ni sileonleonMu di hami. Sai ajari ma hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, huhut pasahathon peleannami, jala laho pasangaphon Ho, marhite Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala sai asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasahat ma hadameanna tu tondimuna be. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma tu angka dongan ni Cina. Kumpul dulu kita agak ke depan dulu. Bergeser ke depan lah kita. Kepada teman kami dulu, sekretaris wakil ketua bendahara, minta tolong datang ke depan. Inang, ke depan lagi. Kepada